Buenas tardes, chavos. Vamos a tratar de explicarles un poquito el procedimiento de la siguiente lámina, que es bosquejo, el cual, como lo comentamos en la clase, se trata de hacer un bosquejo de un envase de agua pura de 1 litro o de cualquier agua, no tiene que ser esta marca, pero que sea una botella de 1 litro. La idea más que nada de este video es que ustedes vean más o menos la proporción que debe existir en la hoja de dibujo, y les quiero enseñar un poquito cómo funcionan o cómo pudieran funcionar los esfuminos. Primeramente, se supone que ustedes ya tienen que tener por la parte de atrás de su hoja su membrete, como lo vimos en las primeras clases. El video ahí lo tienen ustedes en la plataforma por si necesitan verlo. Les comento esto porque he visto muchas láminas que vienen con el membrete enfrente y me dibujan en esta área. Aquí lo puse una vez más. En la línea de mero arriba va el nombre de la lámina. En el número 2, el nombre de ustedes. En el número 3, mis iniciales. Acá de este lado, la clase diseño, la fecha de entrega y el número de lámina. Sí quiero que les quede muy claro esto porque también repercute en su calificación. Entonces, ya que tienen ustedes listo su membrete, si es que ya lo tienen, o si prefieren hacerlo al final cuando terminen su lámina, no hay ningún problema, pero sí quería aclarar esto. Vamos a pasar ya, ahora sí, a lo que viene siendo el bosquejo. La realización del bosquejo toma tiempo. No es así como que en 2 minutos terminé mi lámina y ya quedó. Entonces, yo aquí me adelanté un poquito para no hacer tan largo el video ni tan tedioso. Y ya lo primero que hice fue el contorno de la botella, de mi botella que se supone que es de 1 litro. Me interesa a mí mucho que ustedes vean más o menos la proporción con la que estamos trabajando. Para mí, a lo mejor hubiera sido mejor haberlo hecho a lo largo, pero bueno, pues ya lo empecé así, así quedó, y ni hablar, ¿no? Ahora vamos a empezar de alguna manera a detallar lo que es la botella. Primeramente, vamos a marcar o a delimitar. Quiero aclarar también, esta hoja, por la característica del ejercicio, no importa que no esté pegada, y como se los comenté en la clase, no importa que no tenga el margen. Si ustedes lo quieren hacer, adelante, como ustedes crean que se vaya a ver mejor. Inclusive aquí mi botella me quedó un poquito cargado hacia acá. Entre más centrado mejor, ¿no? Que se vea proporcionada, que se vea llena la lámina. Entonces, les comentaba, en este caso y por las características del ejercicio, la lámina no está pegada. No la pegué porque a lo mejor yo trabajo más a gusto así, o porque le quiero dar vuelta para detallarla, o lo que sea. Lo que sí tenemos que hacer es aplicar bastante polvito del escumo cojín limpiador, que ese sí no falte. ¿Por qué? Porque aquí ya vamos a trabajar con mucho lápiz, entonces sí es muy importante. Vamos a arrastrar nuestra mano y eso de alguna manera ensucia nuestra lámina. Entonces, pues vamos a empezar. ¿Qué más material necesito? Pues tengo yo aquí mi calavera de borrar, mi borrador, y tengo un par de esfuminos que, como se los comenté en clase, si quieren o no comprarlos no importa. Este es un esfumino más grueso para no tanto detalle, y este es un esfumino un poco más fino. Si no los quieren comprar, no quieren salir, no quieren gastar, le pegamos al viejo truco del cuadrito de papel o de Kleenex, con el cual vamos a tallar para delinear un poquito las sombras. Aquí, como les comentaba, bueno, pues vamos a seguir detallando mi botella. Yo tengo mi botella aquí enfrente,
la estoy viendo y no sé, empiezo a lo mejor aquí. Como les digo, esto es un trabajo que no es rápido, esto toma tiempo, es con paciencia, pero si se fijan, lo que era un contorno plano, en el momento en que yo empiezo a dibujar un poquito estas líneas, con tan solo estas dos líneas, mi botella o mi dibujo empieza a agarrar una poca de profundidad. Ahorita estoy trabajando con un lápiz 4H, que es un lápiz muy duro, pero no queda tan fuerte o tan marcada la línea. Si quisiera, por ejemplo, ahorita para las sombras voy a utilizar un lápiz más blandito para poder detallar lo que son mis sombras. Pero fíjense qué rápido lo que era un volumen totalmente plano o una silueta, con tan solo dibujarle esas pequeñas curvas, estas pequeñas curvas, empieza a tener una cierta profundidad. Empiezo yo a encontrarle una cierta profundidad a mi botella. Ahí ya más o menos la tengo ubicada, siguiendo y tratando más o menos. Ahí va quedando mi botella de agua. Ahora quiero llegar a la parte que les comentaba del sombreado, porque hacerlo así, bueno, ahí ya más o menos podemos decir que se ve más o menos bien. Pero, por ejemplo, aquí en esta parte de abajo, si yo aprovecho, ya cambié ahora para un lápiz un poquito más grueso y empiezo a detallar aquí un poquito de sombra y agarro mi esfumino o agarran ustedes su Kleenex y hacen esto. Esto le empieza a dar una especie de profundidad igual a mi lámina, a mi dibujo. Es muy importante que siempre estén observando lo que están haciendo, ¿no? Su ejemplo, o el que les está sirviendo de ejemplo en este caso sería su botella con agua. Aquí, por ejemplo, ya logré yo de alguna manera darle un poquito de profundidad o de tercera dimensión a lo que es mi botella. Y como pueden ver, no es nada complicado, nada más es observar para poder ver dónde van a manejar sus sombras. Es importante que sí se imaginen lo que están haciendo, que no lo quieran hacer toda la carrera. Este es un trabajo de mucha paciencia. De observación. Este está fácil, el que sigue es el que va a estar bien complicado, es de los dibujos más complicados que se pueden hacer. Este, hagan de cuenta que nomás es un ensayito de cómo tendría que ser. Más o menos. Aquí, ¿qué voy a hacer?
nomás para que ustedes vean, que se note un poquito más claro, voy a sacudir mi lámina un poquito, limpiar aquí un poco nuestro cochinero de polvo del scum, con el cual espero que al final de nuestro curso, allá por sexto semestre, que ya nos podamos estar viendo físicamente, que podamos conseguir esa guerra con el scum. Ok, aquí empezamos a ver ya la profundidad, se nota un poquito más el detalle. No sé si lo alcanzan a apreciar. De lo que era un bosquejo simple, un perímetro simple en el que no se apreciaba realmente nada, ahora ya podemos notar un poquito más de profundidad, de realismo, sin que llegue a ser nada real, por supuesto, pero algo que se acerque a una tercera dimensión, o que se vea, que se aprecie la, que no se vea plano, vaya. Espero que les esté quedando claro, que les quede claro. No voy a seguir por más tiempo, ya ya es mucho el tiempo que llevamos, y ya no me lo va a aceptar después el YouTube. Entonces, más o menos es para que ustedes se den una pequeña idea de cómo tendría que quedar su botella de agua. Espero les quede claro y que les quede muy bonita su botella. Esperemos que sí. Se saquen un 10 todos. Y los veo en el próximo video.